manditsho apha phezu kwale ntaba. Kusemveni koba kuvulelwe ibhata, kusemveni koba kugciniswe uMaria uJohane, kusemveni kobuthokotoko bobumnyama, kusemveni konxano olunganyamezelekiyo, kusemveni kwazo zonke wathi uYesu kugqityiwe. Phezu kwale ntaba yeGolgotha icebo likaPilato noHerode iyelekene libonakele ebantwini. Phezu kwale ntaba icebo losindiso luye lavela phezu kwale ntaba yeGolgotha. Isono sifikelele esiphelweni. Usathana woyisiwe phezu kwale ntaba, kugqityiwe, watsho uYesu. Sindithi apha zimbini mongameli, ihlokondiba isihlwele, ngoba mongameli le nto isihlwele iyathanda ungqobo. Le nto isihlwele ngoba zithi into ingeyiyo ngenxa yengqondo, ziyenza into ibe ngathi yiyo. Umsebenzi wahlwele lo. Osihamba nje apha ngexesha apha emnqamlezweni abekho, ngexesha uYesu esithi apha kugqityiwe. Apha kusele abantu abazalana noYesu phezu kwalo mnqamlezo, nabantu abasedyuthini, ngabo abantu abalapha ngalo mzuzu emnqamlezweni. Eli lizwi mongameli lesithathu lilizwi elibalulekileyo lenamba yesithandathu apha emnqamlezweni. Yinamba le uThixo owathi xa esenza izinto, uThixo wayamanisa kule namba yesithandathu. uThixo, bantwana bahle abathandwa nguThixo, le namba ibalulekile ngokwasezibhalweni ezingcwele, bantwana bahle abathandwa nguThixo, ngoba yinamba le ethi xa uThixo esenza izulu nehlabathi, le namba yesithandathu uThixo wazigqiba zonke izinto ebezibalulekile efuneke zenziwe ngesuku lesithandathu. Mongameli nale rhamente entle ethandwa nguThixo, uThixo mveni wathanduluka uYesu apha phezu kwale ntaba ngelizwi elikhulu, wathi kugqityiwe. Mongameli nale rhamente, elilizwi lesithandathu lilizwi eliqhelekileyo ebelisetyenziswa ngamaGrike ngokwelanguage yawo. Beve besithi Tetelestai, kugqityiwe, kugqityiwe. Rhamente entle ethandwa nguThixo, eli gama elisetyenziswa kwiindidi ezintathu ngamaGrike. Rhamente entle ethandwa nguThixo, belisetyenziswa xa umbingeleli ephuma kwingcwele yengcwele esiza phambi kwabantu
nguThixo. uThixo makanithande. uThixo makanibuke. uThixo makanithande. Igama enhle ethandwa nguThixo. Okwesibili apha eligama belisetshenziswa kwikhoboka. Eligama igama enhle ethandwa nguThixo. Belisetshenziswa xa umuntu azalana nekhoboka. Ayibona ikhoboka uba lisala nzima. Athathe imali yakhe abheke kumaster wekhoboka. Athi ugqiba ubhatala kumaster wekhoboka. Umvumaster sithi tekelesta ugqityile. Igama enhle ethandwa nguThixo. Wakwesithathu apha eligama belisetshenziswa xa ikhoboka benika umsebenzi. Lithi xa ligqibile libuyele kumaster liyobika kumaster. Ulive xa liguqa phambi komaster. Ulive lisithi tekelesana. Lawugqiba mongameli lijike umaster alikhulule igama nje lalo. Mongameli ndivumele ameni nje ndithi apha kule rhamente yile nto uYesu wanyamezela iintsuku zomnqamlezo phambi kothi kugqityiwe. Wanyamezela uYesu iintsuku zomnqamlezo. Walindela uYesu ongumaster anqwale. Umaster wandula uYesu wathi kugqityiwe. Iprojekthi igqityiwe. Igama enhle ethandwa nguThixo. Ndivumele mongameli ndithi kule rhamente xa ndilumkisa kuyingozi umntu oqala into kanti akazoyigqiba. Igama enhle ethandwa nguThixo. Mongameli sizakaliswa kule cawa ngabantu abaqala izinto nangabantu bazigqiba. Bantwana bakhe abathandwa nguThixo. Makanithande uThixo. Makanibuke uThixo. Makanithande uThixo. Makanibuke uThixo. Sonzakaliswa nakwaleliswa ngabantu abaqala izinto basisiya esithubeni. Unyanzeleka abanye abantu basigqibezele. Igama enhle ethandwa nguThixo. Manditsho kwakuni nale rhamente makanibuke uThixo. uThixo makanithande. uThixo makanibuke. uThixo anithande. Igama enhle ethandwa nguThixo. Yile nto uThixo awanika icebo lobanika abaprofethi nabagwebi nababikeleli kodwa bakwazanga uphumeza icebo losindiso lukaThixo. Igama enhle ethandwa nguThixo. Ndisondela apha kuni ke ndisithi kuni ke kugqityiwe. Igama enhle ethandwa nguThixo. Ndisondela apha kuni uYesu apha mongameli umetheke sakhiwo sesibhedlele somphefumlo phezu kwalo mnqamlezo. Bantu abahle abathandwa nguThixo. uYesu umapho uYesu asithi isibhedlele sigqityiwe. Wonke umntu ogulayo uyabizwa esibhedlele. Kwakumakhwakhwatha esamnikwayo ufunile. Ubiza wonke umntu ogula emoyeni uthi makangene esibhedlele. Ngoba apha phezu kwale ntaba uYesu ufuna isibhedlele somphefumlo. Bantu abahle abathandwa nguThixo. Makanibuke uThixo. uThixo makanithande. uThixo makanithande. Igama enhle ethandwa nguThixo. uYesu apha uvula icebo losindiso phezu kwalo mnqamlezo. uThixo makanibuke. uThixo makanithande. Yile nto uYesu asithi ngelinye ilanga bantu abahle bathandwa nguThixo. Ndivamva uYesu asithi bonke
abubuzinike bona zibalondolozile zabagcina mna akwabi khona mnye kubo otshabaleleyo kulowo wafuna ukutshabalala Khamedendle ethandwa nguThixo isonde lapha ke mongameli wami kule Khamedi yalapha eForceburg isithi kuyo kugqityiwe Khamedendle ethandwa nguThixo phezu kwale ntaba yeKalvari bantu abahle abathandwa nguThixo ndibona apha phezu kwale ntaba bantu abahle abathandwa nguThixo ndibona iconnection yazulu uYesu asithi kugqityiwe ndibona iconnection yazulu ihlangana bantu abahle abathandwa nguThixo ndibona igilazi mongameli apha zishukuma ngoba iconnection yazulu ihlangene bantu abahle abathandwa nguThixo ndibona intalo kaThixo inyakaza ngoba uYesu uphakishe izinto zakowabo phezu kwale ntaba mongameli nale Khamedi ndibona uYesu apha izinto zasekhaya ezibeka nge-oda bantu abahle abathandwa nguThixo Khamedendle ethandwa nguThixo kanti sawuyeka apha Khamedendle ethandwa nguThixo phezu kwale ntaba ndibona uYesu apha ephethe ilizwi lofuyiso ephethe ilizwi loloyiso ndibona uYesu apha ephethe ilizwi lokonwaba ndibona apha uYesu ephethe ilizwi elihlanganisa imelana ehlanganayo ndibona uYesu ndifuna ukuthi kuni apholisiswe ityala lihlawuliwe kuthukani isizwe sithuthu into ephelula kugqityiwe